Ma che tanta duri che ne te borda? Urio. Che le curiata metti schiena a rambe? Já, munið þeir vorum á Patreksfirði 1989 og áttum brefsefni. Hvað matur og rúpinu voru góðar. Feginaði týndust ekki póstum þessa. Já, hugsaðar, greið fólki. Hvernig fyrir að dansa? Það fyrir annað líða diski minn. Mér langar að dansa. Rétt strax, Sigrið. Jæja, eru krakkarnir ekki ánir spenntir? Jú. Það er komið smá fyrringur í mig líka. Ég hef ekki bara að fara að byrja á þessu. Er það ekki bara? Ég skal hoppa gamli kunni. Takk fyrir matinn. Amma mín, við erum að fara að dansa núna. Stattu upp innan. Stafiðin líka gjörðu svo vel. Svona já. Farðu vanlega vinnan. Jæja, nú allt tilbúið. Jæja, mammi. Kom þú hérna mig. Göngum við í kringum gamla kerlingu, gamla kerlingu, gamla kerlingu. Göngum við í kringum gamla kerlingu, snemma á mánudagsmorgni. Svona gerum við er við dyrkum niðurvald, dyrkum niðurvald, dyrkum niðurvald. Svona gerum við er við.